Da ni ddim profiadol iawn wrth i'n beirniadu heddi. Mae yn cerdded wedi gweld y jerseys. Mae'n cerdded nôl nawr at yr Ayrshire, sef Meirig James. Fferm Pen Gwasau, Hendi Gwynar Daf. Mae e'n ddyn profiadol yn y maes wedi bod yn teithio dros y wlad yn sgorio gwartheg yn dogwen. Do, mae hwn yn... Meirig James yn brif ddosbarthwr ac wedi gweithio efo gwartheg ar hyd y blynyddoedd yn dosbarthu nhw o ddydd i ddydd, a dyma chi ddyn sydd yn gwybod be di buwch a sut mae rhoi buwch dda at ei gilydd, yr rhinweddau. Mae'r Ayrshires wedi cael sioe lwyddiannus eleni yma'n Llanelwedd. Ond yw'r llwyddiant yna dylen ni weid yn mynd i barhau fan hyn nawr, Gwen, yn dy farn di? Gobeithio wir iddyn nhw, achos maen nhw wedi gwneud yn dda iawn, a maen nhw'n cynrychioli'r bryd yn dda. Mae bob un par mae'n cynrychioli'r bryd yn dda. Felly gobeithio fyddan nhw'n chwyddiannus. Falle bod chydig mwy o lawnder llaeth yn yr un pella na, Dafydd? Oes, mae'n chydig o wahaniaeth yn y pwrs yma, ac mae hynny siw braidd o ganlyniad i faint o loiau mae'r ddwy yma wedi dod â. Dwi'n meddwl yr agosaf yma yn heffer yn paru fyny efo buwch. Mae hynny'n neud chydig o wahaniaeth bod un wedi cael un llo, a llall i cael dwy yn y dair. A wedyn, ond yr gwartheg eraill, swn i'n dweud, yn y dosbarth yn wartheg hun. Dwi'n hoff iawn o'r burgorn sydd yn y dosbarth yma, Gwen. Beth wyt ti'n meddwl o'r ddwy yma? Yndyn, maen nhw'n mynd efo'i gilydd reit neis. Yndyn, maen nhw'n matcho'n dda. Dyma nhw fyna. Eto o ran y lliw, maen nhw'n gweddu gilydd yn dda, maen nhw lot o gochni yn dyn nhw'n does. A sy'n ei dweud bod y ddwy fuwch yma, gyda'r ddwy fuwch hynna yn y dosbarth, sy'n ei dweud, mae, os dwi'n yn iawn i dweud, mae un o'r rhain wedi cael 6 o loiau yn bencampwraig y fuwch Shorton sydd yn dangos faint mae'r bryd yma o fuwch yn gallu para a chynhyrchu llaeth. Ac yna wedyn ar y pen, i ni'n gweld y Brown Swiss. A'r Brown Swiss wedi cipio'r is-bencampwr yn y brif bencampwriaeth unigol yn gynharach, y fuwch ar y ddef yna yn llun i, Gwen, ynddo fe. Felly maen nhw wedi cael sioe eithriadol o ddyddiannus y barod. A dwi'n falch dros nhw, achos maen nhw'n heiddi bod i feny'n top yna efo pawb, a dwi'n meddwl fod nhw angen yr opportunity i fod yna efo pawb, really. Dwi ddim am ofyn i chi roed eich pen ar y bloc eto. Dwi'n am yn deg, achos ych chi wedi cael cyfle iawn i'w gweld nhw gant y cant. Ond mae yna dipyn o ffordd i fynd a Meirig James wrthi fyna nawr yn neud i waith yn gampus yn pendroni yn arsylwi. Mae e'n ddyn profiadol tu hwnt ac edrychwn ni mlaen felly i weld pwy eitha hi nes ymlaen yn y bencampwriaeth yma i'r pare. Pencampwriaeth y Fitzhugh. Ni ym mhencampwriaeth y Fitzhugh i'r pare godro. Meirig James y beirniad wedi bod wrthi yn brysur iawn yn edrych ar y brydiau amrywiol sydd yma. A nawr mae am anerch y gynulleidfa cyn datgelu pwy yw y pencampwyr. Fitzhugh Trophy here today, certainly one of the most prestigious competitions we have at the Royal Welsh. Gai ddiolch i'r gymdeithas am y fraint ar yn rhydedd o gael beirniadu. Fitzhugh yma yn Llanelwedd eleni yn y ganfed sioe. Mae yn fraint ac yn rhydedd. When I look at these 5 pairs of cows, and I just think what a tremendous future the livestock sector has in our country when we can produce 5 breeds of cows like these 5 pairs we have. They're all full of breed character and very, very good representatives of their breeds. I look at the Holstein pair, they're very mature, they have that right balance between strength and dariness, they're very correct, and they have super udders. The Jerseys, a very, very nice pair of young cows, and I'm sure they have a great future ahead of them. They have good udders and extremely dairy cows. The Ayrshire, another very nice pair, quite matured, very, very good udders, and a good example of the Ayrshire breed. The dairy shorthorns, full of breed character, have plenty of strength and walk on very, very good legs and feet. And the Brown Swiss, another very, very good pair and a very good example of the Brown Swiss breed. So I'll now go and tap out my Fitzhugh winners for today and reserve, and I'll just make a little comment after I tap them out.
A dyna ni Meirig James wedi anerch y gynulleidfa. I le mae'n mynd, mae'r dorf yn dechrau cymeradwyo. So let's get the excitement going here. Mae'r cyffro'n cynyddu. Mae'r diddordeb yn amlwg i weld. Gwen, le mae'n mynd? Dwi'n meddwl i'r Holsteins eithi. Dafydd? Ie, mae'r Holsteins ma'n fwy fywch anhygol ac i weld y fan ewan, mae Meirig yn cerdded tuag at yr Holsteins. Enw geithi? O, ie, wir! Ar dderchog, dyna ni te'r Holsteins. Wedi mynd ar bencampwriaeth i'r fuwch o'r yn gynharach a nawr wedi mynd ar Fitzhugh. A mae'r fuwch mae mor dda. Mae wedi gwneud unwaith eto yn do. Ar is-bencampwr i'r Racers. Da iawn. Ech chi ddwy fuwch smart iawn. Meirig wedi gwneud gwaith da, Gwen. Do, fi'n cytuno efo fo. Wel, dyna ni te. I ni'n gwybod nawr pwy sydd wedi mynd ar Fitzhugh yn osbarthiadau'r gwartheg godro. Yr Holstein yn dod i'r brig gyda'r Ayrshire yn is-bencampwr. Ond mae'r tîm o 5 ar y ffordd. Ie'r Holsteins wedi wneud unwaith eto. Llongyfarchiadau, congratulations, well done. How does it feel to win here with the pace? Yeah, absolutely delighted. Yeah, really delighted to win here today, yeah. What's the story with this cow? The story of the cow, so she competed here last year as well. She was reserve champion this year, champion last year. She was also champion at UK Dairy Day last year as well. So, yeah, Second calver? She's third calver. Third calver. She's yeah. looking so youthful. Yeah, no, she's a really youthful cow. So yeah, really happy with her. Congratulations, and Rob, the success continues. That's it. Having a tremendous show. So it's lovely. Will she be back for the team of 5? Yeah, she's back in the team of 5. They both are. They both are? Yes. You must have a strong team. You must be hopeful now. Yes, we have a strong team of 5. Well, how do you keep them looking so fresh all day, day after day? Well, it's just a job we have to do. It's the way. It's 12 months of the year that they're kept like this, so they don't change from hour to hour. Congratulations, they're a credit to you. Llongyfarchiadau, edrychwn ni mlaen I weld y tîm o 5. And Evie, you've certainly got the bragging rights now. The Ayrshires have done it again. Yeah, done it again. I can't believe it, actually. Just overwhelmed, to be honest. But amazing Holsteins. We could never got past them, but it's just amazing to be. And these two back for the team of 5? Yeah, they are going to be back in the team of 5, yeah. Well, good luck. I'll let you get ready for that. Llongyfarchiadau chi Thank you very much. Thank you.